Kaching Hon, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Lapen, di Mahasau Kedo, Karbi Lapen, Kaprek, Inglong Aratatu, Apan, nang lituman Kardom Pila, Pini, Alam Soda Lapen, Arjen Apotsi, Nili, nang lituman nang pacini nang koklo, Royal Son Teron Pumajong Ronghang Pumajong ha nilibanatu Golaghat abordar kedai alang lipan kapit kipen arnisi lang lokso long sarte ing tiarong joysing ing tiapan ajo alang lipai khana ke damahut bang hini amoniat atum amahang cipung het si alang lipan un ancok la theng lo la pen hala apinso amar acili darot pet la alang linon kimareng masi kedo la pen ke atumi dik het inun ariso metric pass det pen ajo alang li celebration ben ke dam tuhut ha West Karbi Anglong anatuta alang lipanta ko manne dum pithi lot lo la pen to we hetta ako lang lok solong ajo dam si ko manne dum phan ako pa pheri dam lo ther dam lo lai hui non nang se plan bol lo la ke nang litum chini non la ke Assam government atum si secret agent atum si lapen RSS atum lapen bongo sena atum latum celang pet si la ke claim la na non election hot tribal dum phan pa ferira vote pa pipi dun log le det nam ko phan si alang itum ke claim la ke bongali bihari phan ka che pe hai ya phan lok si la claim la lapen nang litum chini non la ke Assam government agent atum lapen RSS bongo sena atum se claim la pot si nang litum non ke claim nahi ke kado be ta pheri nang ni ka pheri bang pheri nang ni ilitum ke elong ri la pen ekhe kache raija phan ilitum ron si ke chedan ilitum democratic aron si ke chedan chipi thi chipe jang je che chok se theng che pin ben aron si ke chedan vote ki pinang ji mo in koi ra throk arni la so aphan chi sikra nang litum arong ta Kiton lapen kilangcar akam claim non aju sita ton det nanji lason akahin no munit tum phan kapewang long le deji lapen aju tonra riso maratum kangtang muchoratum arong ceton et nanji langcar et nanji komani prek je komunit kiwang pulo tangte arju dun ni pilo nang komara solo pu mesen men ing samjin men si arju dun nangi kache bohong ben kali seta arju bang eton nangi lapen yong si halatum nang ke thing nang kang be pulo te la ke allo arona long do self defense arona long do IPC along kan ke top do la posi nang litum bangle na ing be lo te la ke ing be dun tami bangle nang chok lo te chok dun tami sita nang litum nep check si police long thondam det nahi police long ke thondam hot kagos hini po nahi isia bangge police afan address ra la sola ke thondam ya munit afan amen tok dun pe mera hala thondam det nahi la pen hala apko pia long bang police atum sohina pe pido nahi la solam nang litum claim pe me nahi la serius alam la kache penang alam kali ilitum karbiet ne che penang wara titi che penang nang ne lam ke ilitum ahok alam si siddha king set ben si ningye nang apor ke bedam de dia pan la so che penang wara titi ga apor thang bedam wara titi la hello nang litum ban chuningri arong nang litum ton nang ji ajo pen anerlo ta kopia munit si bang ma nang litum lang char dun et nang ji la pen amen tok dun et nang police ason wang ji meni nitum da chut ka chini ke BJP tu Congress tum ke
पुलिस चोय पंग चोय पो ला पार्टी वर्कर तुम गुंडा तुम भांसी toy berarti polis acoy pang coy potiti lapo si polis aling gali nang litum polis tu masih ta arju dundet nang koson ma polis atum bolle te acu ke sing tipi ne ta preg yegi lason ma pimana litum langdo nangi acu ding ham bolle te lage polis ke kalilu ke thek law lage polis bolle te acu da thi hegi lapo si nang litum sitala ahogalam lo lata halap kabojak tum da chini apojo gunda tumda alang litum ta police actuation jing ti pen wangi mini la tanang litum lang do nang po la si arong nang litum che lang rep tu che rai rep tu pusinang choning risi la pini nang litum aphan la pa thi hek pen nang than iklo kardong